Guys, piste yawa. Naabot ng tako dito guys. Sa blue. Kaya yun. Namatay. Usang. Okay. Oh my god. Oh. Ay. Nahulog pa nga. Wop. Wop. Nakakuha naman guys. Dua naman eh. Dito na naman din. Utang ina. Pawaton na dyan na sila guys. Uy, cheater. Meron talaga. Nang-cheat. Ay. Please wag. Okay, kayuan. Kayuan. Ay! Kayuan dyan din. Ahulog ang puta. Oh my god. Ay! Sanggala. Ito tayo mantitrip ta dito lang. Mantitrip tayo. Ito ay hapit na ta. Ay. Ba't lang kanilag? Why? Usang lag. Ay. Pwede man mulukso. Lambe. Jump, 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 jump. Tay, nahulog, putang ina. Boy, please. No! Putang ina, putang ina. Balik na naman sa... Agay. God. Si Bacon. Naglalag si Bacon. Lang na. Please wag.
darling ko doon. Yun. Talaga. Dito na sa uy, nandiya-charge ang putang ina. Dito tayo magtitrip. Jump, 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 jump. Ayaw. Ay, salamat. Wap. Dini di ko galisod. Ay, salamat. Jud. Wow. Ay, salamat. Wap. Dili taman trip, be. Dili taman trip. Dili taman trip. Ay, wag na. Utang ina. Wap. Ay, salamat. Nandito na naman. Dito ako nahulog kaganihoy. Salamat na abot na. Thank you, Lord. No mo. Ayaw ko na. Last na lang ito. Yawa. Wap. Ching. Naabot ng tata. Pinahirapan mo pa ako. Please wag. Nice one. Thank you. Oh my God. Uy, cheater ito. Cheater ang puta. Di na ako.